Lub no yog tshawj no na. Vim no mas yog tsev tshawj na, tu siab kawg na. Nyob siab li dej xyov mas kaum mev lub no. Muaj ib tug choj nyob rau no na. Muab lub kaus los. Dej no yeej tsiag no dig na. Lub no Maiv Txhuv. Maiv Fab Diam no. Maiv Fab Diam na. Yeej tsiag do dig li na, no yog thawj thawj zog hauv Ka Las Plav na. Lub ko lawv tseem muab tseg, lawv tseem muab tseg cia los lawm lub ko yog. Cia los tus tus li koj los lawm na. Yog, lub no ntxhais txwv muab txawb tej ya lus txhooj lwm li lub. Lub koj tseem khaws coj mus cia na. Thiab no kuv tuav lub no rau kuv. No yog thawj thawj zog hauv Ka Las Plav pom na. Hmoob tej zos yeej nyob kiag ntawm, nyob kiag no no, nyob kiag ntawm tej no no. Lub tshawj no nyob siab li ntawm 10 mev na. Dej loj tshaj plaws na, hnub no hnub 25 lub 6 hli xyoo 2018. Zos tau ib txheeb xyoo mas zaum no muaj ib zaug xwb no. Tsis ntshai, dej hauv koj xwb mas nyab kuv tsis ua cas, tseem hla dhau hauv koj. Txhob lam tuaj caum nces tim tej pas nces nej mas. Hnub no hnub 25 lub 6 hli ntuj xyoo 2018 na. Tus dej rau saud tshaj 10 mev. Mus los tsis tau thiab yog. Xub zeb mas thiaj muaj zoo lawm. Tag kis no yog tag kis sawv ntxov hnub 25 lub 7, lub 25 lub 6 hli na, xyoo 2018. Dej loj tshaj plaws na, tag kis no peb tseem tuaj nrog lawv tsaws nplej thaum 4 sij txog 5 sij ntawd na. Tag kis no mas lawv tsaws nplej hauv kev no na. Leej hav tsawb no ntawm pem mas yog dej puv tag nrho na, no ntawm pem na. Leej hav tsawb no ntawm pem mas dej puv tag nrho na. Raws li nej pom no cov leej hav tsawb no ntawm pem mas yog dej puv tag nrho na, no ntawm pem na. Leej hav tsawb no ntawm pem mas dej puv tag nrho na.